da iyi olmasın be. Bayağı eski bir motor. Yeni ama. Kaç senelik var bu? 20 var mı? Benzin. Koca çamına yanma oğlu lan. Oradan gelmedin. Hemen öteden mi geldin yukarıdan? Allah iki tane bir tane iki tane ne Bir var? tane dayalı var şurada. Dikili. Bir tane daha var onun yanında. Bu da mı dikili? Ne Yalnız buranın bitki örtüsü çok yoğun. Allah kolaylık versin abi. Vallahi yani gerçekten zor burada çalışmak ya. Ama giremiyorsun ki. Girer miyiz? Doğru söylüyorsun. Giremiyorsun. Çamın üzerine çıkıyorsun. Çamın üzerine geliyorsun. Tabanda 2 metre var derinlik. Abi domuz falan da çıkabilir ha. Dikkatli olun buralarda. Yani her şey olur burada. Yok o gelmez. Sansar, domuz. Gider onlara yaklaşmaz o. Yatağı var ya. Yatağı var. Denk geldi. Onu sordum Çavuş. Neye? Benim evin oradan aşağı giden yol yok mu? O yolun 2 metre ilerisinde dediler. Yatıyor dediler. Ters veriyor ya. Ters daha pek kesmiyor ya. Ya Allah. Bana terör gidecek ya.
He.